Monseñór Marcos Pritsch husu prizioneiru sira atu halo reflesaun iha tempu Kuarezma ne'e hodi hakribi sala. Reprezentante Vatikanu iha Timor-Leste, Monseñór Marcos Pritsch, selebra misa Kuarta-feira Sinzas ho prizioneiru sira iha prizaun Becora. Selebrasaun Eukaristia ne'e mós nu'udar misa despedida ho sarani Timor-Leste, molok fila ba Vatikanu. Iha nia omilia, Monseñór Marcos Pritsch husu prizioneiru sira atu hadi'a an, halo reflesaun no jejún hodi hakribi sala iha tempu Kuarezma ne'e. Presença ao senhor ministro como sinal de atenção, de participação, não apenas pela minha pessoa, mas com certeza ainda mais pelas pessoas que aqui procuram viver um tempo de reconciliação e um tempo de recuperação humana e espiritual. Hoje é uma das últimas ocasiões públicas, uma das últimas missas públicas que eu celebro em Timor-Leste. E assim juntos pensamos, bom, a quarta-feira das cinzas, dia 5 de março, pode ser um dia muito bom para esta celebração. Então, eu penso que foi não apenas uma coincidência, mas uma vontade de Deus que antes de deixar este país, eu estivesse convosco hoje. Porque Jesus disse estas palavras: "Eu, Ha'u, estava preso e fostes me visitar." Quando Jesus falou do juízo final, quando nós todos seremos julgados, ele apresentou as obras que nos darão o ticket para ingressar no paraíso. Monseñór Marcos Pritsch sei desloka ba Roma, Itália, iha loron 8 fulan Marsu, hodi asume fali knaar hanesan prezidente Gabinete de Autoridade do Trabalho iha Santa Sé. Ekipa kobertura, GMN.